Jedem na vodu za sever na slunce. Za sever na sluncem. Tak znova. Jedem na vodu, na sever, za sluncem. Jestli mi budete srát, tak tam nedojedem. Myslím, že počasí se sere samo do... Odišli sme z Tesínu, lebo tam bola zima. 10 stupňov nad nulou a chcalo. Ale je pravda, že tady aspoň Tu neprší. Ale nie sme na tom úplne najhoršie, protože tento chlapík asi docela nadáva. Každopádne máme tu polmetrové mantinely na kraji. Takže záveje sa nám zväčšili na 1,5 metra. Ešte stále nie sme hore. Dúfam, že nebudeme musieť vyťahovať reťaze. bylo blbý, protože řidiči jsou liberci. Počasí se výrazně zlepšilo, už skoro nesněží.